Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP. Obrigadu. Ha'u hatene katak kompeténsia aas liu maka plenária, maibé nu'udar prezidente da Komisaun A, ha'u sujere katak tanba ne'e asuntu interese nasionál, asuntu ne'ebé liga ba kompeténsia eskluziva Parlamentu Nasionál ba artigu 95, ha'u sujere se bele ita tau iha plenária. Ne'e sujestaun nu'udar membru ida iha Komisaun A. Obrigadu. Señór Deputadu Natalino dos Santos. Sin, boa tarde, señora Prezidente, kolega sira. Hakarak segunda saida maka Prezidente Bankada CNRT ko'alia tiha ona nos termos de artigo 95, matéria ne'e matéria Parlamentu Nasionál nian, alínea E i alínea JK, i husu para ita diskute iha plenária para públiku sira bele asesu hatene, komprende, entende didi'ak para iha desizaun ne'ebé ita foti, desizaun ida ke di'ak ba povu, ba Estadu i ba mós órgaun soberanu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ami sujere atu debate espesialidade iha plenária. Obrigadu, señora Prezidente. Tuirmai, señór Deputadu Abílio Quintão Pinto. Obrigadu, Prezidente. Hanoin atu ko'alia kona-ba rekomendasoens husi komisaun nian ba proposta rua ne'e, mas komu maioria deside ona atu debate iha plenária, ha'u retira de'it. Obrigadu, Prezidente. Ponto de ordem, señór Deputadu Manuel Noronha. Obrigadu. Boa tarde, señora Prezidente, meza. Ha'u, afinál, kuaze deputadu lubuk ida konkorda atu espesialidade iha plenária. Ne'ebé husi bankada Partidu Demokrátiku, ami mós konkorda iha plenária. Mak ne'e de'it, obrigadu. Tuirmai, señora Deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, señora Prezidente. Komu maioria hili ona mai iha plenária ida-ne'e, bankada Fretilin mós konkorda atu debate iha plenária. Obrigada. PLP, quer pronunciar? Hakarak ko'alia? Obrigadu, señora Prezidente. PLP segunda saida mak kolega deputadu sira hato'o tiha ona i konkorda para atu debate plenária. Obrigadu. KHUNTO. Bele taka tiha mikrofone husi kotuk. Di'ak Prezidente, husi bankada KHUNTO mós segunda tebes husi kolega deputadu sira ne'ebé ke maioria hakarak halo diskusaun iha plenária ida-ne'e, bankada KHUNTO mós hakarak halo diskusaun iha plenária ne'e atu nune'e bele nakloke ba iha públiku atu sira bele entende didi'ak saida mak ita diskute. Obrigadu barak, Prezidente. Tá, muito obrigada, senhoras representantes das bancadas ne'ebé ko'alia ona. Ita prepara ba vota para ita bele delibera katak diskusaun na espesialidade sei hala'o em plenário. Prepara cartão, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Distintus deputadus, vota ou diskusaun sei hala'o iha plenária, vota por unanimidade. O resultado da votação: a favor 51, contra 0, abstenção 0. Distintus deputadus, permite-me, ha'u atu hato'o katak iha votasaun por unanimidade, iha votasaun na jeneralidade, ne'ebé ohin loraik to'o aban-dadeer ha'u fó tempu keta iha proposta atu armoniza karik, aban-dadeer mak ita kontinua. Tanba demokratikamente ita konsidera hotu-hotu konkorda ho proposta númeru 11, ne'ebé ha'u fó oportunidade keta hakarak halo proposta ruma, ita foti ohin loraik to'o aban-dadeer. Ha'u fó prazu ida-ne'e para ita bele halo proposta, keta iha karik. Tá bem? Ne'ebé hodi nune'e, ohin loraik, damos por terminada ita-nia diskusaun ba hala'o iha plenária i aban dadeer ita hahú fali tuku 9. Tanba iha propostas balu de resoluções que a Comissão B tenke halo remata, ne'ebé ita tenke vota antes do fim do mês. Hodi nune'e ha'u agradese tebes, Comissão B bele konklui para ha'u bele hanoin ajenda ba semana oin. Muitíssimo obrigado, muito boa tarde e até amanhã. Telespetadores iha live YouTube RTPN Timor-Leste, no mós Rádiu Parlamentu Nasionál iha frekuénsia 92.9 megahertz. Depois de votasaun ikus termina ona ajenda ho númeru 176 barra sexta barra terceira reunião plenária extraordinária de quinta-feira, 25 de setembro de 2025. Ohin ajenda ida de'it, diskusaun i votasaun na jeneralidade proposta de projetu de lei númeru 10 barra sexta barra terceira, rejime jurídico de segurança social dos titulares dos órgãos de soberania, e 11 barra sexta barra terceira, revoga a pensão mensal vitalícia dos deputados e titulares dos órgãos de soberania e de outras providências. Ba iha projetu rua ne'e, depois halo apresiasaun iha plenária, distintu deputadu sira nu'udar proponentes, no mós deputadu sira seluk, kada proponentes fó ona sira-nia vizaun jerál relasiona ho projetu rezolusaun, projetu rua ne'e, deskulpa, ami hakarak hatete projetu rua ne'e, projetu lei númeru 10 ho númeru 11. Hodi nune'e depois de segue ba votasaun, projetu númeru 10 la pasa, tanba a favór 22, kontra 31, no abstensaun 1. Ba proposta 11 mak pasa, ho ninia rezultadu votasaun ba iha proposta refere, a favór ba iha proposta númeru 11, a favór, por unanimidade, deputadu prezentes, ba iha 61 deputadus ohin vota a favór. Hodi nune'e, depois segue ba iha break, distintu deputadu sira fila fali mai iha plenária, tanba ne'e matéria, razaun de matéria, ohin prezidente soe ba iha plenária do Parlamento Nacional, i Parlamentu delibera katak projetu diskusaun iha faze espesialidade sei kontinua nafatin iha plenária do Parlamento Nacional. Hodi nune'e, votasaun ba iha autorizasaun iha plenária a favór 51, kontra 0, no abstensaun 0. No ba iha faze jeneralidade rasik, deputadu sira aprova kontinua ho maioria, a favór 61, kontra 0, no abstensaun 0. Di'ak, telespetadores no ouvintes Rádiu Parlamentu Nasionál iha frekuénsia 92.9 megahertz, ohin Prezidente do Parlamentu Nasionál, distinta deputada Maria Fernanda Lay, pronunsia ona kontinuasaun ba diskusaun iha faze espesialidade sei hala'o iha loron aban iha tuku 9 dadeer. Hodi ne'e, ha'u Paula Ximenes no ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL,